Kabupaten Buleleng madué wewidangan pertanian sané pinih utama. Nanging sané mangkin kantun kakirangan tenaga penyuluh pertanian antuk PNS wiadin swadaya. Kirangan tenaga penyuluh pertanian ring Kabupaten Buleleng katlatarang olih PLT Kadis Pertanian Buleleng I Made Sumiarta. Dané maosang wewidangan pertanian ring Kabupaten Buleleng kantos mangkin katureksain linggahipun 30.336 hektar. Nanging wantah 149 désa utawi kelurahan sané madué wewidangan pertanian. Rauh mangkin Dinas Pertanian madué penyuluh sané akéhnyané 123 angga. 76 angga kantun tenaga PNS miwah tenaga harian lepas tenaga bantu. Ngarepin antuk nambakin pikobet puniki, paiketanipun sampun ngamedalang rekrutmen penyuluh antuk pegawai dengan perjanjian kerja. Terutama penyuluh-penyuluh PNS, karena sudah sebagian besar senior dan sudah sebagian besar mengalami masa pensiun. Nah, idealnya masing-masing desa itu satu desa satu penyuluh dalam satu desa. Nah, terkait dengan hal itu, ya, kami juga sudah berusaha bagaimana bisa memenuhi, apa namanya, kuota yang ada di Kabupaten Buleleng. Salah satunya adalah dengan merekrut penyuluh-penyuluh swadaya. Kemudian pada saat ini juga ada astungkara penyuluh-penyuluh kita THLTB yang dari pusat sudah semua lulus di dalam perekrutan tenaga P3K. Dané maosang makasami penyuluh madué amongan langkungan adésa kelurahan manutin ring wewidangan soang-soang. Komang Yuda, Bali TV.